na nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasaligan, naganap, nangangataman. Naganap, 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 naganap. Hello, good morning. Ano, itapit andam, nagenyo na balang. Good morning. Yung pagkakita kita sa sarong press conference ngunya na Lunes, July 13. Katakod po kan update kan
giligibang precautionary measures manungod sa COVID-19 kan lokal na gobyerno kan Ciudad Dinaga. And arog po kan dati sa tuya pong guest ngunyan, sa tuyang mga kaibanan ngunyan, sa tuya pong ginagalangan na alkalde kan Ciudad Dinaga, si Mayor Nelson Ligacion tanganing iaras po sa tuya ang mga impormasyon manunungod sa mga impormasyon, mga update, di ba pang mga development, katakod sa precautionary measures, mga kabali man po dyan itong mga ila-lockdown ngunyan na o mga epig-lockdown, katakod kan bagong kaso kan COVID-19, digdi sa naga, sa mga ia-unlock na mga lugar. Actually, may pig-unlock ng lugar na nagkaigwaning positibo sa COVID-19. Di ba pang mga development, mga precautionary measures na ginigibo kang lokal na gobyerno kanaga, lalong-lalo na po kan Health Emergency Response Task Force. Yawan na po ngunyan, sa tuyang tubangan ngunyan, sa tuyang ginagalangan ng alkalde kan Ciudad Dinaga para po sa sayang mensahe Mayor Nelson Ligacion. Sir, good morning po. Good morning tabi sa imo Roy, sa gabos na mga amigo asin amiga sa press, sa media. Maray na pagkaaga. Direct to the point na po kita tamay mga kasunod pang aaras ni kasuhon. So inuton ta po ang COVID-19 updates in Naga City. Aram ta po na kasuod mang banggi, na-inform kita kan Department of Health through Dr. Ernie Vera na igwang 4 na bagong kaso nin coronavirus. Itong saro, resulta po ito kan rapid testing initiative kan lokal na gobyerno kan Naga. Kita po nagmamaut na itong na bago ta buksan giraray bago i-lift itong lockdown sa spillway and sa Kanda, matawang kita nin asigurasyon na mayo na po nin coronavirus na angabos na na-accounta si mga posibleng na-infect na na-determinar ta. Naaraman ta po na sa paagi ni rapid testing, ikaw nag-positive for IgM. Ito po si tulos-tulos tig-quarantine asin tig-kuananin swab sample asin si resulta nagpapahiling na positibo siya for COVID-19. Ang tinutukoy ta po digdi si Bicol number 224. Itong 10 years old child. Si Pandua, si Bicol number 225, siya po itong hali sa Quezon City, nagtatrabaho sa sarong bottling company. So kinuanan taman po nin sample for rapid testing, nagpositibo, and then kasunod man po kay ito si swab sample, nagkaigwa po nin confirmation na indeed positive for coronavirus. Hindi man po nasa irarom na po kan control kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang sunod po si Bicol number 226. Ini po si nagpuli haling Dubai. Medyo kakaiba po ang pangyayari involving Bicol number. Inhuli po pag-abot niya sa Pilipinas, tig-quarantine po siya. Tiguanan swab sample, nag-positive. And then, I think it was June 22, kan kuanan giraray siya, nin swab sample, si panduang test, nag-negative na siya. As in inuli po ka ito, tig-release na po siya sa irarom kan jurisdiction kan OWA, kan Department of Health. Kaya po, banggi, nin June 26 nagpuli, as in June 27 nakaabot po digdi sa Naga. Ninhuli po cleared na siya, cleared na po siya, negative, for swab sample, tig-rapid test man po siya, negative, kaya itinugot po si home quarantine. Taiyo man po ang kasuguan sa Satuya, kan DILG. Fortunately, dai po nagluwas si patient. And on the 14th day, or after the 14th day,
kinuanan po siya, tig-test po siya. Rapid test po yan, nag-positive. So, kinuanan in swab sample and na-confirmar na positive, Giraray. So, kumbaga, ini si pinakainot na pangyayari digdi po sa Satuyang Syudad and perhaps in the entire Bicol region. We do not have a data insofar as the entire country is concerned. Naan sarong pasyente matapos na positibo, nag-negatibo sa swab testing and then ni-release kan Department of Health, liwat, nag-positibo. Gusto sabihin na re-infect. Na-re-infect po siya. Ang pagtubod po baga, pag na-infect na nin COVID-19, nagkakaigwa ka na nin antibodies and therefore, dahi ka na mai-infect. Iniiba po sinangyari. Rason kung taano ta dapat doble po kitang mag-ingat. Si Bicol number 227, si pang-apat, ini po si Barangay Clerk. Barangay Clerk. Ang istorya po kaini, si Tugang ni Bicol number 193, si taga Boys Town, nag-secure, nagkuha nin barangay clearance or certification. Tamahali po Giraray, ma-travel back sa Batangas. Iyo man lang ini si itinutukdo na posibleng rason o dahilan kung taano ta na-infect. Ini pong Bicol number 227. So that transpired last Monday. And on July 8, 2020, nakamati na po siya ng sore throat, headache. So iyon na po ito si duwang simptomas. And then on July 9, kan maaraman ta po, kan ipaabot sa Satuya, tig-extract na po siya, tig-kuana sa Indang Harong, sa Sitio Abrigo, Pakol, as in dinara sa City Controlled Quarantine Facility. Kasunod po kayo si pagkuhanin swab sample as in na-confirmar na positive po siya for COVID-19. So, in this regard, nagdesisyon po kita na mag-imponer nin lockdown. Inot po duman sa San Felipe, sa Villa Karangahan, sa Camagong Street. Si Pandua, duman po sa may Sitio Abrigo, Pakol. As in Pantulo, si sarong establishment po diyan sa Concepcion Pequeña, Ngunyan, for lockdown po siya. So, igwang tulong areas, additional lockdown areas. Insofar as Concepcion Pequeña is concerned, ang plano takuta, ang spillway, because this is already the 18th day na kita nag-imponer nin lockdown sa spillway. Ang plano ko ta, ngunyan, hahalion ta na si lockdown. But it turned out na igwa pang around 300 individuals na dai pa nararapid test. So, isususpend na po muna, ipopostpone si pag-lift kan lockdown dyan po sa spillway. Dapat tapusin po muna si rapid testing. Bako lang po digdi sa spillway, kundi siring man sa Kanda. So, iyo po yan si mga bagay manunungod po sa coronavirus. Okay. Okay. Thank you, Mayor. Ang inot pong mahapot, si Boy Rayta Jr. kan DWOS, sinman GMA. Okay, magandang umaga po, Mayor. Hello, Boy. Magandang Good morning. umaga po. Good morning po. Mayor, lumutang yung report na yung ilang mga quarantine area natin, may mga negatibong lumabas na mga report. Gaano ka-safe, sir? Gaano ka-ganda? Gaano ka-ayos ang... Sa paglilinaw po ninyo mismo, hindi lang sa Facebook, makuha natin yung live update mula sa inyo. Gaano ho kaayos ngayon ang ating mga quarantine facility? Boy, yung ating mga quarantine facilities,
Ang tinutukoy po natin yung Don Leon Mercado High School, Pacol Elementary School, yung nursery, kapag ka punong-puno yung mga nabanggit na quarantine facilities ay ginagamit po natin pansamantala yung Jesse M. Robredo Coliseum. Sa loob po noon mismo, may mga nakaset up po doon. Yung ating treatment facility, syempre yung para sa national government, yung BMC. Aha. For the local government, yung Our Lady of Lourdes Infirmary, doon po sa Carolina. Pero dahil puno na po yun at dumagdag yung ating mga pasyente, yung mga nagpositibo for COVID-19, minabuti po natin na gawing treatment facility yung CCN building along Almeida Highway. Boy, ganito. Opo. Yung ating treatment facility, ang nagpapatakbo po noon ay yung ating mga doctors, nurses. Siyempre, mayroong security personnel. Yung overall in charge para sa ating treatment and quarantine facilities ay si Dr. Joseph Sanchez. Siya din po yung hospital head ng ating city hospital. But of course, with the overall supervision of the chairman of the Health Emergency Response Task Force, Dr. Vito Borja, who is at the same time our city health officer. Ako po, hindi ko po tinatawaran at hindi po ako nagdududa sa kanilang kakayahan. Kaya lang, ang napansin po natin, kawalan o kaya kakulangan ng disiplina ng ilan na naka-quarantine. At in connection with this, payagan po ninyo ako na muling basahin, Sige po. i-presenta sa inyo yung joint statement ni Dr. Joseph Sanchez at saka ni Dr. Vito Borja. Itong pahayag na ito, official na pahayag, may kinaalaman sa mga aligasyon patungkol sa ating treatment and quarantine facility. Babasahin ko na lang po yung mas relevant part. Ang pahayag na ini pigluluwas ninhuli sa mga nagruluwas na mga pahayag kan mga kapamilya ni Bicol number 208 sa social media. Okay. Tapos may mga nakasulat, may mga nakasaad na mga sunod-sunod na mga pangyayari. Puon Hunyo 27 sagod sa presente, meaning Hulyo 10. Ito yung petsa na pinirmahan at ipinalabas yung opisyal na pahayag. Mayong pigsalak na ibang tao sa indang kwarto. Sa bilog na panahon na yaon sinda sa kwarantina, notado kan sa tuong mga pulis, nurses, utility workers, asin iba pang personahe sa quarantine facility, an kawaran nin disiplina, asin pagpasipara ni Bicol number 208 sa mga panundon asin infection control protocols sa laog kan pasilidad. Sa tahaw kan regular na pagpagirumdom asin pagsaway kan sa tong mga medical frontliners. Padagos an pakikisalak kaini sa saiyang mga kaibahan. Dai ini napapauntok sa saiyang cubicle asin sige an lipat sa ibang mga kwarto. Bako lang sa cubicle, kundi pati sa ibang mga kwarto. Para makitumpukan na daing sulot na face mask. Ini ang dahilan kaya maski siya nagnegatibo na sa inot na RT-PCR test sa SARS-CoV-2 virus kan matanga kan Hulyo 1, dainango na siya pinapuli. Ini man ang rason kaya makalihis ang pirang aldaw, ninhuli po duman sa virus incubation period na kinonsider, siya pigswab giraray sa sugo kan medical team kan Hulyo 7, asin nagpositibo po sa SARS-CoV-2 o kaya COVID-19. Ang medical asin quarantine team, padagos nagigibuhon ang mga maninigo na aksyon,
para masimbagan ang mga pangaipo kan mga pasyente asin pigmomonitor na close contacts. Alagad, mahalaga ang pakikisumaro kan mga pasyente asin mga pigka-kwarantina. Maski pa anong gibuhon tang lakdang para pauntukon ang pag-ulakit kan virus, daing papadumanan kun an mga mangingibabaw an katagasan nin payo kan nagkakapira. O magdaraman lugod inin kalinawan an pahayag na ini. Ang totoo tabi kayan boy, Apo. may mga nahiling po akong video, audio-video na i-record po. Ay talaga mga mayong disiplina. Ha? Sige ang urumpukan, sige ang iribanan, may pigsisigadan po nganing kung ano-ano. Ha? That is within the quarantine facility. Bagay na dapat dai ginigibo. Di ba? Dai po siguro siniseryoso ang problemang ini. Baad sinda dai ininda siniseryoso, pero kita aram ta ang mandatang epekto po kaini. Asin ako po liwat na nangangapudan sa gabos, makikooperar po sa otoridad. Magsunod sa mga kasuguan po. Lalong-lalo na kan sa tuyang mga medical personnel, daiman po yan magibunin lakdang para ipahamak ang kung si isay man po sa satuya. Ang mga pulis, yaon po, nagsasaway. Minsan po sinasaway, dahil nagsusurunod. Si report po na nakakaabot po sa sakuya, dyan po sa kanda, asin sa spillway. Minsan nga kayan, may naglalaog ngayon na kung bakong pulis tanod para magsaway. Okay man nga pag nag-aagi nga sinda. Pero pagkatapos nga uto na naman, ruluwasan na naman. Urumpukan. Yaon po yan mismo sa mga text po sa sakuya, PM. Minsan may picture pa. Ha? Nagsusurugal. Ha? Eh pag nagsurugal ka, di urumpukan po yan. Di ba? Sarong set nin baraha. O kung igwa dyan may tama, kung igwa dyan infected, o di gabos na. Gabos na infected. Saan po yan nangyayari? Dyan po sa kanda. Ha? Okay, last question po. Para isa na lang. Sir, Mayor, dahil dumarami, 43 na po bilang natin ngayon dito sa Naga City, paano ho natin makokontrol, paano mapalakas ang border control area ho natin? Tumugon na po sa atin ang liderato ng Philippine National Police through City Director, OIC City Director, Police Colonel Marlon Catan. Kahit na po wala pang nakasulat na pagpayag yung Gobyerno National Interagency Task Force o kaya maging Bicol Interagency Task Force. Nakaset up na po yung ating border control. Hinihintay na lang po natin yung dagdag na puwersa ng Philippine National Police para maging fully operational yung ating border controls. Diyan po sa Naga Milaor at Naga Pili. Lilinawin po natin na ang target po nito ay mga LSIs, locally stranded individuals, OFWs, or even non-OFWs. In other words, yung mga returning residents. Yung mga nanggagaling o kaya manggagaling po sa Metro Manila and other areas where there are records of COVID-19 infection. Sa tingin ko, between the two, yung dapat na mas stricto, dyan po sa may Naga Milaor border. Alam naman po natin, may balita nga po na yung sinet up na border control doon sa Del Gallego. May mga lumulusot daw through through release ng trend, di ba? So gagawa po talaga sila ng paraan para makalusot at makarating. Hindi naman po natin ipinagkakait yung pag-uwi nila. Ang ipinapakiusap lang po natin ay makipag-coordinate sa ating lungsod. May mga nakakarating po na hindi nakikipag-coordinate. So sana makatulong po itong border control. Itong dito sa Naga Pili, ang mas target po dito ay yung umuwi by plane.
dyan po sa Pili Airport o kaya sa Legazpi Airport. Di ba? Kasi may mga doon po, bumababa sa Legazpi Airport and then babiyahe papunta dito ng Naga City. Yun po yung papabantayan naman natin dyan po sa Naga Pili border. Pero maliban doon, Boy, Opo. may iba pa naman tayong measures na ina-undertake. Yung patuloy na pag-check ng mga barangay at pag-report sa atin ng mga LSIs. Okay. Thank you po. Okay, Boy, thank you. Thank you, Mayor. Masunod na mga po, Mike Marfega, TWNX. Good morning, Mayor. Sa mga hotels tayo, Mayor, na ginigibutang hotel quarantine facility, ano po ang role po dyan kan LGU Naga sa kan hotel owners na dapat po exclusive lang po sinda na maging hotel quarantine facility o pwede po sinda mag-accept po nin ibang mga activities ta may bareta po na ito po na hotel na kung saan itong nag-positive sa COVID na pinag-isaran katong patient. Garo nagkagawa po naman in birthday celebration. Ano po ang Yung report na may birthday celebration, I have to verify that. Ang malinaw na nakarating po sa aking information, Tagalog na tayo, si Boy kasi sinimulan ni Boy. si nakaabot po sa Kuyang Bareta, iyon, may mga kaibanan ining nag-positibo from Metro Manila. Sila yung may trinabaho sa isang bottling company diyan sa Concepcion, Pequeña. Alam nyo na, kasi wala namang ibang bottling company diyan. Di ba? At doon sila nakabilit. Bicol lang, Mayor, Bicol. Ha? Bicol. Bicol lang po. Bicol. Nagtatagalog ko kayo. Bicol. Opo, nagtatagalog ko kayo. Nagtatagalog ko kayo, Mayor. Nalilito ako pag nandiyan si Boy eh. Boy. So, iyo tabi ito, Mike. Okay? Yeah. Saan lang po, Mayor? Duman po, Mayor, sa mga rapid test na dyan sa Concepcion, Pequeña. Nasabit po nindo last week na mga nasa 2,500 to 3,000. Ano na po ang update duman? Pira na po ang sa iraron to sa rapid test, pero po duman na Sige. may mga results na. Sige. Pag abot sa rapid testing, may personnel limitation po kita. Igwa kaya kitang naka-assign dyan, igwa man duman sa JCM Robredo Coliseum, igwa man dyan po sa City Hospital. Kan nakaaging simana ang na-accomplish, 998. Igwa pang around 300 na dapat i-rapid test dyan sa spillway. May mga nakikiulay na i-lift na ngaya si lockdown. Pero dahil da ipatapos si rapid testing, da ita magigibo yan. May mga nagsasabi na mayong serbi ngaya ang rapid testing, nagsasayang lang ngaya kita. Ining ginigibo ta po ngunya na rapid testing, magpapatunay po ini na mahalaga ang rapid testing. Kung da po kita nagsagibon in rapid testing, da ita maaraman na itong Bicol, itong patient, si 10 years old, Bicol number 224, data maaraman na positibo pala nito. Inot na nagpositibo ito matapos si rapid testing for IgM. IgM positive po siya. Siring man, igwa pa po kitang ibang TIG test. Ining Bicol number 225, initially rapid tested po ini. Positive, IgM. Ini pong Bicol number 227, ni rapid test man po ini. Ini pong Bicol number 226, ni rapid test man ini on the 14th day. So, gabos ini, nag-undergo nin rapid testing. Kung dahita po ito ginibo, o di kita nag-aaram, dahil dahita na-control, o kaya dahita makokontrol, dahil dahita maaraman, si infection continuing. Kaya po baga, sabi ko sa mga pag-iriba, bago i-lift si lockdown dyan sa spillway, lalo't dakol na si nag-positive dyan, dahil aram kung paano hihiro si mga tao po dyan, pero aram na mahihiro.
minarahay ta nagibuhon po ining rapid testing. And igwang maray na resulta po si rapid testing. Na-identify ta kung sisa itong positive for IgM, na isi-segregate tapo tulos siya. Ha? And si additional medical procedure ginigibo ta. Okay, thank you. Thank you, Mike. Thank you, Mayor. May number ka po ba tayo, Mayor? May number ka dyan? Out of 900, pero po sinag-positive sa Okay, rapid test? 998, ang pigiling ta po, kaya itong IgM positive, sa 998, 8 sinag-positive. Pero sa 8, anong duman ang IgG? 2 ang IgM. Okay. That's for spillway. Itong additional 300, mayo pa, and then itong sa Kanda. So today, ipapadagos po, sana matapos itong rapid testing sa spillway. Kung igwa pang mag-positive duman sa 300, isusuway ta na po ito. And then, isusunod po itong Kanda. Kaya po, total lockdown pagiraray, tanganing, dahil po nagpaparahiro si tao, yaon lang sa laugan, harong. Dahil po nagluluwas. Ipinagbabawal ta po yan. Ang problema, arog po kayo ni, kung dai magsunod. Ha? Baad nagsusunod kung may nakahiling. Kung nahihiling po ang pulis. Di ba? O kaya kung nahihiling po si Tanod. Pero kung mayo, dyan po may problema. Sige. Okay, thank you. Okay. Danny Cuerdo of Radyo Aguila. Mayor, good morning po. Duhong ko na pong hapot para dire-diretso. Inot po, nag-post po kita sa mga LSI and OFW sa returning resident na tulo po ang magpipilian, home quarantine o itong quarantine facilities ta o sa hotel. Hindi po sa kaso kan sa hotel, igo po kitang mga kaibanan na sa hotel na nag-signify na po na makikipagtabangan sa syudad sa pag-ako po ninda ni mga returning resident po. And ano po ang itinatao ta halimbawa ko niga na sarong kadikit na benepisyo doon po sa ma-apply ng mga returning resident. Ang ikadua po, nahiling ta po makusugod ng effort ta para labanan ang COVID-19. Pero sige po abutwa. May mga plano po kita na pagbabago para mas pang higutan asin pa kusugon po ang sa itong pagbantay. Yan po, Mayor. Sige, Danny. Inuton ko po si Pando mong kahaputan. Ang pinakamaray ko tang pagbabago, si pagsuspende po kan pagpapapuli kan mga LSI. Ayun na po bagayan si Pig Hagad ta po. I think matulong si Mana na. Umaapat na si Mana tanang hinagad po yan. Bako lang po kita ang naghagad Maging ang Bicol Interagency Task Force, sinagad na po yan. Kaya lang, ang desisyon po yaon sa gobyerno nasyonal. Kita man po, pag yaon na si LSI, obligado po kita natanggapon po siya. Dawa na po, pano-pano na ang sa tuyang quarantine facility. Yung kutayan ang katuyuhan, duman sa kahagadan na isuspende mo na si pagpapadara, si pagpapapuli. Kan mga LSI. Takong tama lang sa numero, pareho ka nangyari po kan Marso, Abril, asin Mayo, tama lang sa numero, asin nakukontrol ta, ninhuli po duman sa letter of acceptance, na hinahagad po sa satuya, ngunya nawara na, o di, mas ma-handle ta more appropriately ang sitwasyon. So we are trying to cope up with what's at hand, and hopefully magdaraman po ini sa satuya nin karahayan insofar as responding to the COVID problem or to the COVID situation. So ito suspension of sending of LSIs. Si Pandua, si border control na tukar na kasubago, mas internal control mechanism na lang po ang papapusugon ta. Halimbawa, pag abot sa contact tracing,
Pakusog ta pa po yan, tigpakarayta, apwera ki Ma'am Divine, unsa, ki Malo, asin sa magkakapirang kaibanan, bilang mga contact tracers. Igwa na po kitang unya na 4 na contact tracing teams. Ansaro, pinapamayuhan ni Malo, ni Sandra, ni Bong Morillo, asin ni Alvin Villacruz. Asin, ang kada teams igwang 4. 3 na kaibanan, subali 4 po sinda. May kanya-kanyang assignment po yan. And sinainot po nga ni, kan mag-meeting kami ako sa Sainda, ang sabi ko, i-review ta giraray Natapos na kita sa contact tracing, kay itong mga nagpositibo, pero balikan giraray. Tanganing makasiguro kita. Na dai kita napasala o kaya mayo kita na miss out. Takon may na miss out po kita, iyon naman ito ang magiging source nin further infection, further transmission. So I think insofar as we are concerned, we are doing well given the limited authority that we have in responding to the challenges before us. So yan itong sa Inod, si Pandua, si sa Inod? Sa mga hotel. Okay. Dahil ko aram ko na hiling po nindo sa bagay, pinadara ko po ito sa mga naghaharap po tayo. Igwa na kitang mga hotel owners, establishments na nagturugot po na maging quarantine facility sa indang mga hotels. But we are not at liberty to make this public. Pero pag yaon ka po, alimbawa LSI ka, returning resident ka, yaon ka sa Jesse M. Robredo Coliseum, sasabihan ka. Uni po sa imong options, tulo. Number 1, hotel quarantine. Number 2, home quarantine, city-controlled quarantine facility. Hotel quarantine, sasabihan ka, anong mga hotel? Ano ang corresponding rate kayan? Pag hotel quarantine, ang ma-shoulder po kayan si returning resident. Okay. Second option, home quarantine. Pag nagsabi ba na ang returning resident, ngayon sa harong na lang ako, automatic ba ma-home quarantine siya? No. Kaipuhan na ma-compliance si tulong conditions. Number 1, may sadiri kang kwarto, may sadiri kang CR. Dahil ka nakikishare sa kung si isay man na miyembro kan pamilya. Pandua, mayong may helang sa laog kan harong. Pantulo, dahil siya located in a highly dense or populated community. Ayo. Gustong sabihin, dahil pwede itong arog ka itong sitwasyon sa spillway. Kung ang mabalik, ngaya ma-home quarantine ako duman, or in other similarly situated community, day po pwede. Ayo. Okay. Okay, thank you. John Oson, RN. Morning, Mayor. Morning, June. Marina Pagaga po. Sa Power FM na po, sir. Power. Pero, Mayor, congrats sa programa kaining Health Emergency Response Task Force. Ako lang tabang po ni sa mga taga-Siyudad Canaga and sa muyang mga adjacent municipality ka province of Camarines Sur. And Mayor, may target po ka muna ini mga balikbayan, OFW, LSI, ini local stranded individuals. Pon mo niya na as per advice kang IATF, pira pa po ang maurali digti sa Siyudad Canaga. And diretso mo na, Mayor, observation ko po magayon ka mga programa kan city government sa panginot mo, igwa po kita mga kababayan digti sa Siyudad Canaga. Ini pong mga inapod na the lowest unit of our government, ini mga barangay officials, dapat sila po ang mag-push, magsuporta kang programa kan city government. Kadakol, Mayor, na barangays, alay nagagamit ng face mask digti po sa Siyudad Canaga. Second, Mayor, ng mga garbage collector dahil po nagagamit ng face mask. Isus marisip, tawaro kita ng mahal na Diyos. Agad na po ang advice kang personnel, kang garbage collector, kung dahil man, yung solid waste management, tanganing maibitaran ta po ang ilang na COVID. Thank you very much, Mayor. Thank you, June. Thank you. Okay. Duman sa number of LSIs, dahil ta po aram kung pira po yan. Dahil man nagsasabi sa tuya, prior hand kung pira. Di ba?
Yan ang problema. Pag mayong prior coordination, dahil nakokontrol. And ninhuli tamayo kita some degree of control over them. Okay. Pag-abot sa mga barangay officials, ang mga barangay officials, sa totoo lang, puon pa po kan Marso, Abril, Mayo, Hunyo, sagod ko niyan, maray po ang coordination sa Satuya. Sa mga programa, nakikikooperar po sinda, mga pakiulay ta, ginigibo. Pero baad itong obserbasyon mo kaya na pag naglibot ka sa barangay, may mahihiling ka talaga na mga individuals, mga tao na mayong face mask. Kaya po baga, igwa kitang uplansita. Kadakol na pong namultahan, kadakol na pong na-issuean ng ticket, citation ticket. Ang makonsolo ang iba kaya nagpupunta po sa Sakuya. As in, nakikiulay. 2,000 ang multa. Paano po niya ko ini? Ang kasalan mo, mabanga kita. So, iyo po yan ang sitwasyon ta. Nasimbagan ko baga, boss, na kapatan mo. Okay. Thank you. Thank you, Jun. Okay. Sige, may sarap ka na mention before that. Itong mga garbage collectors na, tinarauan ng tapos ng PPS. And in fact, may sarong post nga na isin diyan na ipinahiling sa Satuya na in full gear si mga garbage collector. Pero baad kay po na every now and then may nagchi-check. Okay. Itong Health Emergency Response Task Force, araal daw po ang meeting kayan. 8 o'clock in the morning, except ko niyan, alas 9, by this time, yaraon na po si chairman sa kasi mga miyembro kan Health Emergency Response Task Force. Araal daw ang meeting, tanganing matugunan si mga issues, si mga concerns na nagka-crop up on a daily basis. Pero siyempre, under that, igwa kitang mga clusters, na may kanya-kanyang assignment. Halimbawa, medical cluster. Ano si responsibilidad kayan? Security cluster. Itong manunungod sa resources needed, igwaman po kayan. May kanya-kanyang grupo po yan. So, they are doing their respective jobs as they were told or instructed. And satisfied man po kita sa ginigibo ninda. Pero, ini po si classic na ehemplo o kaya ilustrasyon dapat kung ano ang posibleng maging resulta kung ang gabos nagtatarabangan asin nakikikooperar. Dai gabos na bagay nakadepende po sa gobyerno. Dakulang parte po kan minamautang mangyari, igwang dakula man na papel na gagampanan ang mga namamanwaan. Maski anong gibuhon mi, maski anong pagirumdum. Ako po, pirmi ako nagpapagirumdum Magsulot din face mask, observe physical distancing, maghugas. Ito na lang na face mask. Di ba? Maski aral daw. Dapat si mismong tao, isa puso, isa buot, maintindihan na talagang seryoso kita sa bagay na ini asin dapat na gibuhon. Araat yan, ipapadara po da sa kuya ang aprobadong ordinansa kan sangguni ang panglungsod, itong group drinking ban. Asin tulos-tulos sa tuya po ining pipirmahan, asin ipapatupad. Taano ta importante po ini? Ninhuli po ta base sa mga resulta, kan sa tuyang contact tracing, resulta, kan swab testing, dakul sa mga nagpositibo, dara, kan irinuman. Ito kayang pag-share ng baso. Aram ta po na dahil dipisil intindihon na ito si rason kung taano ta may mga nagpositibo. Okay, thank you. Thank you. Miss Jane Bitito of Radyo Pilipinas. Hello, Jane. Hello, good morning, Mayor.
May pronouncement na po si Cabinet Secretary Carlo Nograles na dahil natugutan ang home quarantine dahil mas halangkaw ang tsansa na magkaurulakitan. If ever i-implement na po sa city, do we have enough quarantine facilities controlled by the city? Jane, lilinawon tatabi yan. Ang sinasabi na dahil na itugot si home quarantine kay itong mga positibo for coronavirus. Itong mga mild cases. Gusto sabihon, igwan ang resulta na positibo ka for COVID-19. Ha? Bako itong mga returning LSIs na dai pa man napapatunayan na positibo for coronavirus. Takita po nga ni, pag abot, GSM Robredo Coliseum, ira-rapid test ka. Pag positive ka for IgM, dai ka na talaga tutugutan. Maging hotel quarantine po yan, o kaya home quarantine, dai ka tutugutan. Ika-quarantine ka tulos sa City Control Quarantine Facility and kasunod po kayan si swab testing. Di ba? So, dai po kita nagtutugot nin hotel quarantine, nin home quarantine para sa mga mild cases, para duman sa mga nagpositibo sa COVID-19. And ever since, daiman po talaga kita nagtugot kayan. Sa kata ito pong kaso ka itong duwa sa spillway na nag-negative kaya po baga pag-abot, negative pasinda, tapos nag-home quarantine. So ano po ang gigibuntang pasistema ka iyan? Sige. Dahil na ito dapat mangyari. Ta ito baga, ang sabi ta 3 options. Hotel, home, and city controlled quarantine facility. Pag home, disqualified kung yaon ka sa lugar na dakol si tao. Disqualified kung mayo kang sa diring kwarto, mayo kang sa diring CR. Disqualified kung mayo ka, kung igwa kang kaibanan sa laog kan harong na may helang. Okay. Ano lang, Quarantine, sir. Pati yung buong pamilya nasa loob, hindi na pwedeng lumabas. Ayun, meron na din yun. Hindi na pwedeng lumabas pag tinanggap yung home quarantine. Ha? So, kumbaga, mas nakakatiyak po tayo na mas masinop ngayon. Maliban doon, meron pong tarpaulin na nakakabit sa bahay. Di ba? Nakita nyo naman yun. Di ba? okay. Tapos araw-araw, may nag-check na barangay health worker. Okay po, thank you. May bago kang iba pang hapot, may padala lang digdi subago pa actualmente subago pa niyo from Christopher Novelo of DWRN Radio Pilipino Naga. Question ko po, Mayor, in the midst of COVID-19 pandemic at the same time paparani na ang opening of classes, mabawas po ba kita ni scholars despite kan mga expenses kan LGU sa COVID-19 response? Number 2, reaksyon po nindo sa prototype kang national government na barrier sa motor and may chance po ba na magpalos man kita nin prototype design? Sige, scholars. Ongoing po si scholarship entrance examination. Okay. Gusto sabihin ko ano si programa in the past, yung manggiraray ang ipapasunod. Habo ta po na mawaranin pag-asa an sa tuya pong mga kaakian, ninhuli lang sa COVID-19. Dapat man na pangaturugan, maipadagos, matupad. Asin an lokal na gobyerno kanaga, an sa tuyang administrasyon, handa na matabangan an sa tuya pong mga kaakian. Pandua, manunungod sa back riding. May prototype man dan. Sa totoo lang, naghahalat po kita nin guidelines, written, ha? Dapat kaya kayo ni bakong kanya-kanyang guidelines per LGU. Pero, pag nagsabi po ang DILGO, LGU, Local Chief Executive, kamo na ang bahala. Para po sa kuya, basta igwang patunay na mag-agum, miyembro kan pamilya, pwede na. Pero duman nga ni, ang tinutugutan, mag-agum. Diba? Impractical na igwa pang barrier in between the motorcycle driver saka itong nakasunong agom. Bago pa yan magsakay sa motor,
magkaibanan na sa laog kanharong, magkataid sa kama. Di ba? Pagbaba ka yan, pakahatod, makis pangani yan. O ngaya, kiss, goodbye, ingat ngaya. Iyo ba ka? Ta naman tama ka ang gabang barrier. Sa kabilang mag-agom, nag-iingat po yan. Di ba? Sige. Okay, thank you. Tapos paabol mo po, ito po ang mga nag-violate, araw kayo itong nabanggit mo kasubago, tapos itong duwang na-enot na naging dahilan kung tanong-tanong paradako lang COVID tadig di sa naga. Ano po, nasindak planong karasuhan kang gobyerno? Daita hinahali itong option na mag-file ng kaso. City Police Office, through Colonel Errol Garchitorena, nag-manifest po sa Satuya, nagsabi sa Satuya na ma-file ng kaso. Okay, thank you. Si Oka muna bago kay Mr. Danny. Good morning, Yor. Good morning, Oka. Follow up lang naman sa hapot ni Ate Jean Bitito naman sa order kay itong Department of Health na Oka, pakikusog-kusugan man. Quarantine. So, kung sakasakali po na mag-implement kita digdi, halimbawa, igwani mag-positive na kaipuhan dumana sa quarantine site, handa po ang Naga City kung sakasakaling maglubo pa ini yung mga COVID cases sigdi sa Naga. Sa ina mga quarantine site na pwedeng darahan kay ini yung mga patient na ini. Sige. May duwang klase kita nin facility. Treatment facility and quarantine facility. Sa hiling ko, ang mas importante po ngunyan, itong sa quarantine facility, we can cope up with that. Pero itong treatment facility, aram taman po baga na ang BMC, 2 beses na nagsabi sa muya na pano na. Kaya po ginibutan itong OLI as a treatment facility. Kan pano naman na siya, City College of Naga Building as a treatment facility. Ang capacity po kaya nasa 60. Pira pa lang ang occupied. Anyaon around Around 20? Around 20. Ang total active cases is 40. Itong tulo considered as recovered na. Tinugutan na po kan BMC na magpuli. Ayo. So, yan. Likewise, by the end of the month, ito-turn over na sa Satuya itong school building para kuta sa Santa Cruz National High School. 8 classroom school building po ito. 2-story, 8 classroom. So pwede po ito as additional treatment facility. Kung nakaduman ka na tabi o ka, Okay na, Nile. medyo may distansya siya sa mga kaharungan. Tahaw. Di ba? Kaya pwede po talaga ito. Meanwhile, na ito turnover sa DepEd, meanwhile, na pa po siya ginagamit. Follow up lang po. Sa report ka na PNP, nagkaiguanin tupada sa Concepcion. Iyo po. Duwang nadakop. Tapos, sa report po, mismo kami, ako mismo nahiling ko, diyan pa lang sa Concepcion, nakakalusot lang itong mga taga diyan sa Concepcion, duman nakaagi sa may part kan diversion. Ano ang presensya kan pulis diyan? Tada ini napabantayan. And ano ining mga nagkadarap ni sa tupada, papailan ining kaso? Sige. Dahil nagkadarakop, di file ng kaso. Pag-abot po duman sa presensya kan pulis, na ipaabotan na po ining concern na ini sa PNP. So si mas detalyadong paliwanag po sa Sainda. Pero nakaabot po sa Sakuya, nagkaigwanin kadipisilan. Dahil nakasakay po sa mga private vehicles. Ba nakatakot si mga manok sa radit pagaro, mga siyo paglaog, nagdarakula. so ba po ito? So ba po ito? Itong lugar po, yellow zone, ang apod po kayo. Pag yellow zone, garo na sa enhanced community quarantine. Gusto sabihin, may pwedeng maglaog, may pwedeng magluwas. Except, si mga senior citizen, mga may helang,
Si mga, ang edad, 20 pababa. Pero, those persons between the ages of, from ages 21 to 59, pwedeng magluwas, maglaog, lalot kung matrabaho, mabakal nin bulong, mabakal nin pagkakan. Yan. Iba po ang reglamento duman sa red zone, sa lockdown area. Taduman, malinaw, no in, no out. Igwa kitang red zone, itong spillway, saka itong kanda, and then itong ibang naka-lockdown. Itong ibang party po kaya kan konsepsyon pequeña, garo pasiguro talang ito, kaya ginibo siyang yellow zone. Pasiguro talang ito. Dahil po nga na nagkaigwa kitang ideya na baad, as in iyo mananggad, dakol sina infect. Dahil tatulos, aram ka ito kung yaon na sindasain. Kaya nagpasiguro po kita. Tanganing mapundo si transmission, kaipuan mapundo man si paghiro kan mga tao na nakapalibot po duman sa red zone. And I think we succeeded in that regard. Okay. Thank you, Mayor. Thank you, Danny Aureos, kang OKFM. Good morning, Mayor. Kung may pa po si guidelines sa backride o sa angkas, may ordinance pong pinasaraan Sangguniang Palusod last month, ordinance number 2020-046, sponsor ni Councilor Miles Arroyo. That's correct. Section 7, Ayun po. na pinag-aalaw po kan city o kan... Pero ang sinasabi city dyan, Danny, mag-agum and members of the family. Ang Iyo po. itinugot po kan Interagency Task Force, mag-agum. hall. po. Ano po, pwede tanang... Pwede na po yan, sisa mag-agum. Sa mag-agum sana. Sisa mag-agum. Ang problema lang, kung may ipaluwas na guidelines ang Interagency Task Force, which may be contrary to that, kaya kumbaga naghahalat-halat ko kita eh. Dapat ano man na polisiya kan gobyerno nasyonal, igwang corresponding written document. So hopefully magluwas po yan. Tahabuta na magkaigwang conflict between what the national government wants to implement and the local government. So magyari sir, halatong tamang gyari, dahil pwedeng ma-implement ini. Para duman sa mag-agum, pwede na. Pwede na. Pwede na. So yan po ang good news sa mag-agum. Sa magbata, Mayor. Mayor, masaro lang may request doon. Pasiro na kita sa third and fourth quarter. Ang report po nindo na more than 360 million unsure poll. Now, ano po may mga project ka na posibleng na ma-implementar ngunan, huli po kan kakulanganin pondo kay man shortfall sa pondo. Kung igwa, arin po yan. Thank you. Kadaklan po sa maapektuhan, itong may kinaaraman sa training, seminars, travels. Ayan. Dahil man nga pwedeng i-consider as savings yan dahil nga sa kakulangan in budget. So, iyo po tulos ito. With respect to projects, kung ang tinutukoy mo mga infra, civil works, pigiingo hata po na dahil ini maapektuhan, ninhuli takaipuhan po ini kan tao. Dahil gustong sabihon, igwa kitang pandemya, dahil gustong sabihon, igwa kitang krisis, mapundo na kita sa mga proyekto as in programang pang matagalan. Di ba? Dapat ipadagos man po giraray ito. Halimbawa, yung manunungod sa kamautan ta na makapagpatugdok nin pera ito. 8 na bagong eskwelahan. Nakaduha na po kita sa Santa Cruz, San Isidro. Igwa pa po kitang tinatarget ngunyan sa Yabu. Hopefully, within the year, mapunan. Taano? Sa bagay, pag-abot sa eskwelahan na ini, ang magasto sa building na ipapatugdok, sarong pribadong individual. Ang kwarta dahil maghahali sa kaban, kan lokal na gobyerno kanaga. Ang obligasyon lang kan syudad, si Daga. So, ang sabi po nga ni sa Samuya, ngayon Mayor, ipatugdok ta na ngayon, tabad magparalangkaw ang presyo.
kan mga materyales. Naintindihan mi. Kaya, within the year, baad po nga ni ngunya na August or September, mapuo na si pagpapatugdok nin inot na school building for Yabo Elementary School. And that's good news for us, especially in the sector of education. Siringman, si mga masurunod pa, target po, Panikwason, Balatas. Ninuli ta kaipuhan po ini, mismong tao ang nagsasabi na kaipuhan po ini. City Hospital, uy, kung igwa kita kayan, ngunyan, medyo ayahay po kita. Dahil gayo kitang problemado pag-abot sa treatment facility. Ninuli ta igwa kitang City Hospital. Lalot kung ang maitugdok, itong pag hiniling mo sa kuyang page, Mayorson Legation page, more or less, ito si Hitsura ka ito. 3-story City Hospital building, which should be complete with all the equipment and personnel requirement. Dahil kuta kita, nagpapara-improvise. Kuta na yung CCN, dahil man yan. O itong pag-iisip tang Santa Cruz building, alos dahil yung kaipuan, tayo kita. Di ba? Kaya, itutulod na po ini, idadagos na po ini. Basta sigabos na kaipuhan. And for long-term benefits kan naga, mahanap po kita nin paagi para ma-realisar po yan. Dahil gabos na projects, ang gagastuson hali sa kaban kan lokal na gobyerno kanaga. In fact, ang projection ko po around 70% kan gabos na projects na nakalista. Ang magasto, bako po kita. In due time, ipipresentar ko po yan sa Saindo. Dagdag na konsuelo, pag-abot sa bagay na ini, si mga dagang kaipuhan po kan syudad, nasisecure ta siya, most of it by donation. Gusto sabihin, libre para po sa syudad. Sayang po, pag daita sinamantala, ining mga arog ka ini na pangyayari. Pangaranan ko na po para duman sa City Science Balatas Road. Dinara na po sa Muya si deed of donation, pinirmahan ko na po for ratification na po sa aga. Si deed of donation involving the 20-meter wide City Science Balatas Road, halos 30 to 40% kan entire stretch na yan, pagsasadiri ka itong nagdonar. Pamilyang Uliban. Di ba? O bilang pagtaon manin onra sa iya, obligasyon ta na ipatrabaho, ipasimento si nasabing tinampo. Sa kapag daita po yan, ipasimento, sayang, baad bawion sa tuya, si donasyon. Di ba? Si donasyon na makakatabang sa tuya pag resolver kan problema sa traffic along Magsaysay Avenue and Balatas. Si donasyon na ma-open nin bagong oportunidad, bagong growth area, in fact, dyan po sa may area na yan, kan Balatas. Si donasyon na mataon nin dalan para sa itutugdok na bagong Balatas High School, para sa itutugdok na bagong City Hospital. Siringman para sa itutugdok na Center for Safety and Resiliency. Kung sa inyaon si Command Center, PSO Office, si headquarters kan PNP, headquarters kan Bureau of Fire, provincial office kan DICT, mga related agencies of both the national and the local government providing security and peace and order services. So, yan. Ayos ba, paring Dani? Thank you, Danny. Thank you. Mayor, thank you. Last two questions. Sarot sa from Boboracho. Maray na aga po, Mayor. Mayor, basado po sa naumbitan mo nga kasubago na mapautob nin mga border control sa tuyang syudad. Hapot ko lang po, bastante po ba na pwersa kan mga kapulisan tanganing ipautob ini knowing na labi na man ang kasaributan kan mga otoridad huli sa mga sunod-sunod na by bust ops na nairirehistro ngunyan. Ang rason kung no po tada ipakita fully operational, ninhuli takulang po ang police force.
Pero may inaasahan kitang mag-abot kung bako ngunyan sa aga, 95 augmentation force from the regional office of the Philippine National Police. Iyo po ito si makakatuwang ta, maliban po duman sa siyam na miyembro kan Philippine Army. Okay, thank you. Last question, Mayor Harry Ruel Saldico, DSRH, question. Isay po daan dapat patawan ng penalidad sa nangyaring pagkaturumbak ng mga poste ng kuryente sa inagayang kandres sa Concepcion Panginoon. Kasuray ko ini. Patang-putong niya. Sige po. Ang dangogo po, ang PNR, makaso duman sa telco. Ito kayang linya kan telco, hababaon. Iyo to si, kumbaga, nasa rason kung taano ta may, nasabit duman, si tren. Diba? Si mga residente po kan Concepcion Pequeña na naapektuhan po kan insidente, nagpaplano man na magsagibonin magkakanigong legal action against the responsible entity, which may be the telephone company and or the PNR. Yan. So yan po ang paghihiling. Okay. So, yan po ang tayo mga kapatid. Salamat. Thank you, Mayor. Salamat sa Indo. Salamat. Thank you po sa mga pag-iribata. And imbitado po ang Gabos, may program kita, disiplina muna, hali ini sa Gobyerno Nasional, diyan kita sa training hall, PSO, sa likod. Ano, itapit ni andam, nagenyo na bala.